Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkanor zobinor mazé Rohingya báiyain ókkol, Arkanor zobinor mazé cótor mazé 98% manúic ki óigiyoi? Beiman óigiyoi. Ó báiyain ókkol, muiyó Rohingya, muiyó Arkanottú aiccóm de manúic. Mui gura táti aiccóm, lekin hál haliyot hoicce óiyore saidde Arkanor zobinor manúic iínottú ki óigiyoi? Iín Boni Israil koum boni giyé goi. Hétolla añárattú dec bidecót zagói foredde, zagói foredde. Nizor decót tái no farir añára. Kiyá? Uá cótor mazé zodi 98% manúic zodi beiman ói zai goi, munafek ói zai goi, toi zobinor mazé manúic tái faribó né ar? Yían ekkán musolmanor zaga. Kuran kitab asé de zaga. Musolmanor dórmo, Islamor dórmor sáte solodde hodún musolman. Iín zodi Boni Israil koum boni zai goi, ta añára eçe tái fariyum? Añára eçe tái fariyum né? Añára tái no fari kiyá? Añára Rohingya koum Arkanor zobinor mazé tái no farir kiyólla? Há, buzón né kessú hotá? E to edún doulot, endilla doulot wala Arkan, yíanoré félaiyóre kiyá zagói forer? Hé? Iman hól hól ói giyói, iman furai giyói, gór gór tabbe boni giyói goi, gór gór kafer boni giyói goi. Hé? Te héçe Islamor ham hoçé? Islamor ham hou? Amanot hoçé? Eçe kuli, sañda, rep, zana, fura, dalali, kidnap gora, hé? Tabbegiri gora, ucurumi gora, goribore zulum gora, ruza hoçé, hóc hoçé, umra hoçé? Iín kessú asé né? Há, báiyain ókkol, iín musolmanor ham, endilla Arkanor zobinor mazé Rohingya ókkol zedukkún accíl eriya, héçe añár maa baf no accíl né? Eçe ki hoóidde, cótor mazé 98% maincé ki gorí félaiyé? Islamottú háthi háthi giyé goi, Islamor azai félaiyé. Islamottú lori giyé goi. Toi Islamor ham ziyán asé, yían zodi cótor mazé zodi 90% maincé goittó buliyóre, Arkanor zobin añárattú eri diya no foittó, Arkanor zobinottú hijrot ówa no foittó, Arkanor zobinottú baár decór mazé 32cán decór mazé, 33cán decór mazé añárattú settle ówa no foittó. Añára zodi koum banai faittám buli, añárar koume zodi Allar dinoré sibi dóitto buli, Allar hókum nobi torika mozin zodi añára fara bani tái faittám buli, somaj bani tái faittám buli, ittifakor sáte tái faittám buli, añárattú 30cán 32cán decór mazé Doulotul Arkanoré félaiyóre zagói no foittó. Híin zettór mazé goróiya nái. Arkanor zobinoré Ruáingar banaibálla, zobinoré dase, Ruáingar banaiyaré zobin híanor mazé Islamor sáte solibálla, Islamor ham uar goríbálla, Musolmanor sáte solibálla, Allar hókum nobir torika zendilla asé, añára hé bafe soliyum de, héndilla soliyum de, eçé beiman tái no faribó, munafek tái no faribó, dalal tái no faribó, kaferor dalal, Mog bakir dalal, militarir dalal, ócurumo gora, folana gora, thiañ diyaré en gora, maiyafuaindóttu thiañ luwa, zutuk luwa, kidnap gora, zena gora, folana, dosana, ei sei zulum ziduggún asé eriya. Iín gorí no faribálla, zettór mazé iín bicí óigiyoi goi, iín zettór mazé bicí óigiyoi goi, tóile iínoré rukibálla, iínoré koum híbaré banaibálla koumottú hók asé. Koumoré banaibálla koumottú hók asé. Islamolla jong goríbálla koumottú hók asé. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bouta gañribálla Ruáingattú hók asé. Toi zettór mazé Ruáinga ókkol Arkanor zobinor mazé Allar dinoré cúriyaré cótor mazé 98% manúic zodi kaferor dhula boni giyé de óite gile Mog fanna foriyaré, toi Islam de hañsai felaiyé. Toi koum íbar hálot hondilla óibo? Koum íba kindilla beiman óiyaré, munafek óiyaré, feruwainna mora, feruwainna mot, mora mori, morito né? Koumoré banaibálla koumottú hók asé de no né? Ei Arkanor zobinoré Ruáingar banaiyaré, Ruáingar zobin Ruáingaye dohól goríyaré, eçé la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bouta gañri, Allar hókum nobir torika, Islamor rasta zibá asé, híba sáte solibálla, híba sáte solaibálla, hé bafe Ruáinga koumoré fura kamel aníbálla, Abu Ammar Jununi sáb eçé íba goille de íbaré golai de Allaye. Noóile Arkanor zobinor mazé 12 kelas fonná foijjó, mastor boinno, injiniyar boinno, folana boinno, dosana boinno, mufti boinno, cék boinno, honó uggúa insane de aññí Allar hókum, nobir torika ziyán asé, yián mozin ham goríyum de, eçé Arkanor zobinor mazé añár koum munafek ói zargói, añár koum beiman ói zargói, añár koumoré kafere dóri farer, añár koumoré kafere zena gorí farer, añár koumoré Mog bagi zena gorer, añár maa boináindore Mog bagi zena gorer, iín gorí nofaribálla, furai di nofare fán, mari nofare fán, añárar zagat aái nofare fán, nicá hái hái añárar maa boináindore zena gorí nofare fán, mosjid madrasa báñgi nofare fán, añára Allar hókum, nobir torika mozin sáhaba keramor jamat boniyaré Arkanor zobin yiánor mazé jong goríyum de. Héndilla uggúa morot fua dahá asé, gorí faijjó né honikkáye? Nofaro de, ótolla namorot boni boniyaré, fuñdu fuain boni boniyaré, decóttu dáiye goi de. Decóttu dáiyaré baár decór mazé aññí lidar, aññí Rezaiya, aññí Nuri Saimma, aññí Inicca, aññí RSO-r kamandar, aññí folana, aññí dosana. Ín te namorotor hotá ín. Hícere morodani fuain, Rohingya koumor morodani fuain ín hondilla óibo? Umar bin Khattabor dilla óibo, Ali bin Abu Talibor dilla óibo, Khalid bin Walidor dilla óibo. Ínoré hoó de morot fuain. Añár zominor mazé aññí tákiyum diya, añár zominor mazé añár dilla lak lak banaiyum. Añár zominor uzu sai nofaros fán, añár maa boináindor uzu sai nofaros fán, añárattú zomin loi félaiyos, añárattú hók loi félaiyos, añáráre raikkós ki? Tui añáráre raikkós ki? Iín bekkún banaiyé de dekón né, Khalid bin Walidor dilla banaiyé de dekón né, lak lak fuain ín. E banaiyé de iín bana sirif Arkanor zominor raitolla, hókolla, añárar zomin zettór asé ettór kamil yián, yián girós añára. Añárar hók añáráre nodibi, tor bonco dó norakíyum eçé. Eçé Buddhistor bonco foijjonto dó norakíyum. Hén hoiyaré ham goríyaré dahái faijjó de honnúa asé, añára dahá asé? Sai social media mazé dahá asé? Morot fuain kuwá de? Sai social media mazé niliyaré, nelaiyaré, hoi fare no sai? Aññí folana, añár nam e nam, añár bafor nam e nam, aññí Arkanor e farar, aññí e baró guccí, aññí Arkanor zobinolla, Islam dinolla, maa boináindore zulum, zena, kidnap, mara, fura, kotol gora, iín gorédde, guli mara, iín gorédde, iín gorí nofare fán, aññí Allar hókum, nobir torika mozin, Khalid bin Walidor dilla tíyai diye zominor mazé, añárar hók dibi né náki nodibi, nodile eçé Buddhistor bonco dó norakíyum. Héndilla hoiyaré abas diyaré, Arkanor zobinottú abas di faijjó de, héndilla uggúa morot fua sai, dahó sai. Sai, social media mazé dahái faro no sai. Ein gorí no faro de hotolla, doulotor Arkanoré eri diyaré dago foijjé de, te Abu Ammaror de ARSA-r kiyólla thek maror? ARSA-ye tor maa boináindore zena gorédde, kotol gorédde, furai dedde, kuli lodde, sañda lodde, ek ekaye fañs ottor ari dán gun ari lodde, Mogor biçaindor táñ hoddúa dedde, ene lobo fucor hoddúa dedde, ruza dóitto no dedde, hój goitto no dedde, umra goitto no dedde, ene iínoré rukíballa, fura duniyar mazé zedúkun koum asé, iín bekkúnottú rait asé, zar zar hók tattú tattú asé, tattú tattú asé, zar zar ekkán dec tattú tattú asé, zar zar decór mazé te rait loi, hók loi, niyala gala gorí farer, Islamor sáte, ze tará Islamor sáte dormo, ze taráttu dormo Islam asé, itará Islamor sáte dormo gorér, ar ze tará oinno dormo asé, itará dormo hétara gorí farer, ACC mazé, ene, firi goríyaré gorí farer. Te añára kiyá gorí no farir? Añára kiyá gorí no farir? Ruáingga híjara boni giyé de tolla, dhuwar mazé bol nai de tolla, uitará mariyaré bekkún hári félaiye. Te eçé ARSA-r fun kiyá maror? Eçé ARSA-r thek kiyá maror? Eçé ARSA-ye en goijjé de kiyá hoór? Ruáinggar azadi hoçé? Eé, gulir matár mazé. Ruáinggar hók hoçé? Ei, lidar marodde. Lidar ókkol. Fonná foriyaré tuáñra siyasot marodde. Ruáinggar hók hoçé? Gulir matár mazé. Ruáinggar hók hoçé? Khaled bin Walidor dilla jamat bana foribó. Umar bin Khattabor dilla ówa foribó, bahádur morot ówa foribó, sáhaba keramor jamat bana foribó, sáhaba keramor jamat boni faijjé de óile, toi Ruáinggar hók hoçé? Gulir matár mazé. Thíc, thíc, ibá maron sára Arkanor zobinor azadi no faiyum añára. Yían demak dile demak golo goi. Fúñda fuain boni táikko de ótolla, aijja añáráre 75 bosór foijjonto zulúm gorí faijjé de hone, e Mog bagi beiman ókkole, ziínolla Allar rahámot nái. Mane, ziínolla Allar rahámot nái, íine aijja Ruáingga musolman ókkolóre zena gorí farer, fura di farer, kotol gorí farer, rep gorí farer, kotol gorí farer, ki nam hoó, zena gorí farer, kuli loi zai farer. Mane, íin kiyólla gorí faijjé de, namorot boni giyé goi de tolla. Hotá yián hoitó buli, añára loiyaré, Ruáingga loiyaré, honó ducmona ducmoni nái, hítara yó dode e decóitta. Añára yó e decóitta zodi yián hoitó buli ar asé, te Borma sorkarotte hámaká maniyé luwa foittó. Te ICJ mazé híte ki goittó? Ói, íin Ruáingga yián hoitó. Lekin añára no gorí íin, zulum íin goijjé de, crime case íin goijjé de, Moge goijjé de, hátiyar dujja party íine goijjé de, añára no gorí yián hoitó, yián hoi faitto te. Toi ehón zaga ziyánor mazé Ruáingga koumoré loi zaiyaré raká forer, toi zaga híyanor mazé Mog bagi zibá asé, íba hátiyar dóriyaré de asé, ehón hókumot dilla goríyaré, koumoré thocár ókkol gorér. Buzón né hotá? Toi miliyaré tákedde pozicon yián Borma sorkare no dekér. Eçé zetodilla koum asé, zomin yiánor mazé zetodilla koum ín, tará bekkún afosor mazé miliyaré no táker. Tóile e party hé partyre marer, hé party e partyre marer. Óine? Tóile endilla ekkán zaga híyanor mazé ende dhang gorí Bormar sorkare koum uggúa zibáre boycott gorí félaiye, híbare abbar híte mani loi faren né? Zodi éçe zaga híyanor mazé zodi bekkúne zodi abas uggúa dito, ói éçe añára Hindu así, Murung así, baade Sammo así, Buddhist así, Ruáingga asé, añára ín bekkún, añára bekkún decóitta, añára bekkún miliyaré táibolla saidde. Borma sorkare añáráre hók no dedde. Borma sorkare añáráre hók no dedde. Hétolla añára hátiyar dóijji de. Hotá yián zodi Mog bagir torfóttu hoitó buli, tóile Borma sorkarottú hámaká añáráre mani luwa foittó. Ar baade íba hókumot, íba ede asé fura duniyaré hátot loiyaré, toi zaga híyanor mazé koum íbaré zendilla gorí raká foré, endilla gorí rakí faittó to. Buzón né hotá? Te ehón Borma sorkare nozor diyaré táikke de uán uá, uottú hoiyé de hotá yián. Mani e zaga yiánor mazé fañssúa koum asé de éçe bútotti, tóile duwá koum hátiyar dóijje. Tóile añáráre de, añára de hátiyar dóijji de, añárár koume hátiyar dóijji de kiyólla? Añárár hókolla. Toi Moge hátiyar dóijji de kiyólla? Guñça zagaré dohól gorí ar hókumot goríbolla. Mane, tóile fura duniyaiye hotá añáráre yián no loibo de. Mog bagi zibáye hátiyar dóijje íbaré yián no loibo hotá. Kiyólla? Practically ehón Borma sorkar asé to hotálla. Borma sorkaror matá hátor bútore zaga yián, Bormar dohólor bútore Borma hókumot. Tóile Mog bagi hókumot no, Mog bagi hókumot banaito saádde, yián ói no fare. Toó foijjonto Borma sorkare añáráre inkar gorónor wojá óilde e yián wojá. Hé, hoóidde hotá yián. Zettór mazé añáráre Moge decóitta buli hoi mani nolor, tóile añárár koum asé de híinoré yó zina háram gorí di féler Moge. Tuáñra Bangali ókkol, tuáñra eçé no tákiyo, tuáñra zikká faro ikká zogói, tuáñrar kessú nái eçé. Hé, hé, hoó hoóre zulúm ókkol gorér. Tóile inóma manúic zetót háli ódde. Buzó né hotá? Toi añára ti ehón ahéri rasta óiye de,